Kha Siangtho muakin hun pia in a hong siasia khut betna tawh muak lai ni. Hei, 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 halleluiah. I vekpi in thu kik ni. Halleluiah. Ka aw hong hanciam ning in ah Topa nong suaksak in cin. Tu laitak, ni nga ni panin ah ZCF Kuta Damansara Sia Khupite kiangah cialpi nei in ah, zan nitak nakpi tak Topa nong ompih in ah, naupang a pa lo, U Lian Cing teng mimal 19 gupna ngah mi Topa nong behlap hi. Hei, i thungetna Topa nong dawng, i khut beng in Topa pahtawi ni. Hei, halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah kua mat hi lo, a ngen teng i mat. Halleluiah. A sem teng i mat. A mimal i thei lo hang Topa kha mangthangte a dingin ci-in ah, na thungetna, na khitui taknate Topa in ah kul a saksakna a mite lawng hi. Halleluiah. I pawlpi Topa in thupha hong pia in ah, nakpi tak ka lungdam. Keima mimal in ka lungdam. Bang hang hiam cih leh ZCA pawlpi ka sik khak a kipan tu ciang dong kum 10 kim dektak sungah Topa in ah nuai kiatsak loin, halleluiah, phatna pahtawina pawlpi kilamzia, siate vaipuak le kalsuan ziate le khangnote praise and worship a kipan pawlpi nasepnate ah Topa na ompihna hong langsakin, biakpiakna sungah ama ompihna hong musak mu ka hih manin, kong pai sialsial in Topa ompihna nuai kiat ngei lo hong ompih, pawlpi hong tonpih Kha Siangtho khatvei khut bengin pahtawina pia ni ei. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tuni a ki-ap thakte teelkhial kei teh pawlpi hampha ding hi teh ei, Topa in thupha hong pia ta hen. En gen nop tampi takte nusia in ah, tuni in ah i lungngaih khop ding kong tel Topa kammal mun nih hi in ah, mun khatna Luka a lian 10 a neu 20-na. Lungdamna Luka Lai Siangtho a lian 10 a neu 20-na. Hong suah thei leh, na na pia khawl kha keng in ah, ahi hangin ah media-te siam mahmah ahih manin ah i vekpi in simkhawm ni ei. En, ei, khat nih thum simkhawm ni ei, guai hiah cian zaw leh khat nih thum. Ahi zongin dawite in na thu uh hong manna hangin lungdam kei unla, vantungah na min uh a kigelh manin lungdam zaw un, a ci hi. Hih lai-ah, dawite in na thu uh hong man manin lungdam kei un a cih lian pen lungdam vet lo ding a ci hi lo. Tua sang a lungdam huai zaw a ci ahi ve. Lungdam ding a kham hi lo. Dawite in a thu mang, cinate damna lamdangte piang nungzuite in ah Topa Jesu kiang pana mission kuankhia. Ahi hang a lung uh dam lua mahmah, cinate a dam cil, amau khut tung panin Pasian vangliatna a kilatkhiat cil ahih cianga nak lungdam lua in Jesu tawh kimuh takteh a koh ngeingai uh leh a lungdamna uh sang sa lua, a mita sang lua sa ahih cianga Topa Jesu in tua sang a lianzaw lungdamna khat om lai hi leitungah. Tua pen vana na min uh kigelh hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Vana na min uh kigelh hi. Tua ahih ciangin ah leitungah a lungdam huai penpen lungdamna nang na ngah kha na hiam? Leitungah a lungkim huai penpen lungkimna, leitungah a nop penpen nopna, a lungdam huai penpen, a lian penpen lungdamna na ngah kha na hiam? Na zi na ngah kha na hiam? Na pasal in na ngah kha na hiam? Na tate a kimin a ngah kha na hiam? Vantung a tung dingte pen kuate hiam cih leh leitung a om lai-a van a tungkholte ahi hi. A lei a om in vantung tung cih bang om ding maw? Om hi. A bang tung hiam cih leh a min a tungte hi. Tua ahih ciangin lungmuang phiuphiau min hong sap laitak keimah zong om ding hi. Halleluiah. Vantung ah inn khat nei ning hi lo, nei ing. Amen. Khatvei ciang ka tung tam maw hi lo, khatvei ciang ka tung ding. i mintunna, i kha, i pumpi, Topa in muat theihna, muat theih lohna tawh hong khek dinga rapture bangin hong lap leh, mitphiat kal sungin a muat thei pen muat theih lohna kikhel dinga, halleluiah, i min kigelhna, i pumpi mahmah zong a taksan va tung dinga. Tua ahih maninah khatvei ciang ka tung ding. Bangci tua la phuakpa inah, ka lametna mi kimin hong theihpih leh ut sing maw? Zanniak khamuanna a ngah sanggamnu khat bang a lungdam lua in, a cihna hong thei lo, a lungdamna bang lehkiam dek lianga, thu ngetsak in ci kei, kap kei, bang hangin maw, ka kha muang mahmah, ahi hang ka innkuanpihte koi ci ding ci, halleluiah. Gupngah kitelna man pen maw, lungdamna i laipuai a veina lutsuk pah hi. Tua mah bangin pawlpi nungta pen maw, khamangthang veina a nusiat ngeingei leh tua pawlpi pen a lauhuai mahmah, Pasian i ukluat nawn lo hi ta hi. Tua ahih manin i pawlpi lungdamna thu genin khamangthang a dingin ma a pan nak leh Jesu in tavuan la hi. Tua pawlpi Topan lamsanga, tua innkuan Topan thupha pia, tua mimal i nuntakna bangmah in nawngkaisak thei lo hi. Halleluiah. Tua ding mah Topan pawlpi dingsak a, a pawlpi Topan puah hi. Vanglian Topan minthanna pahtawina tang ta hen. ZCA pawlpi tuni ciang Topan angvanin siate upate le pawlpi kivaipuak zia zong guai kilem ni maw cih zong hi tuan kei. Bang hangin hi diamdiamsak a, bang hangin phatna pahtawina nungtasak mawk hiam cih tampi tak lakah ka lungsimah keimah inah study ka bawlbawl a, a hang dang ka mu kei. Mission na nakpi tak sem ahih manin Topan hatsak a damsak hi. Khut beng hi, Topa pahtawi ding hi hang. Nu le pa, u le naute, vanah na min a kigelh nai hiam? Innkuan min a kigelh nai hiam? I nuntak sunga vanah min kigelh teng hi. I Lai Siangtho sim nading a nihna pen Galati a lian 2 a neu 16 hi. Hih Galati a lian 2 a neu 16 i zon sunginah, hih Galati a lian 2 a neu 16 lian pen 1517 kuminah, October kha bei inah Wittenberg biakinn kong mai-ah Martin Luther inah 95 thesis khen ngeu in bulphuh a, a dinkipna, upna bek tawh dikna kingah hi cih a siksan vilvelna Galati a lian 2 a neu 16 hi. I vekpi in a lem le sim khawm ni, nakpi tak sim ni guai, a iang zawh sawm lo dingin tel sawm kawmin sim ni maw? Khat, nih, thum. Ahi zongin Jesu Khrist upna hang bek tawh Pasian tawh kipawl theihna kingahin thukham zuihna hang tawh kingah ngei lo hi, ci-in ka thei uh hi. Kote mahmah in zong Khrist hangin Pasian tawh ka kipawl theih nadingun Jesu Khrist ka um uh a, thukham deihna ka zuihna ang uh tawh hi lo hi. Bang hang hiam cihleh thukham zuihna hang tawh kuamah in Pasian tawh kipawl theihna ngah zo lo hi. Martin Luther in a justification by faith, upna hangin dikna kingah cih Reformation hong kipatkhiatna Galati a lian 2 a neu 16 siksan ngeu in ah, tuni-in upna tawh, Jesu upna tawh dikna kingah, Jesu upna tawh dikna cih thubulphuh siksan in ah hih Lai Siangthote kikum nuam hang. A kammal a nei i Topa in ah mimal kim khat ciat tungah a kitel zaw in hong gen ta hen. Nu le pa, u le naute, vantung a tung dingte pen vantung a tung khinte hi a. Tua i cih tak ciang pawlkhatte lamdang sa pah ding hi. A bang vantung tung khin, i sih ciang kithei lo ding maw? Hi lo, i sih ma kithei khol khin. Ken nei kei a dingin nuampi leuleu bek a, halleluiah. Ken nei kitel teci panna, beisak launa le uplahna, ka tung tam maw, ka tung kei tam maw? Nidang tung mah ve ning aw, tun ka tung nawn kei. Pawlkhat tua ci kha ding ahi ve, i kisuan tam hi ven. Pasian mai koih phot, mite mai-ah zong halleluiah i cih to ding zong hua tua lai tua ci hi lo maw? Nang na kikhel hang Pasian in na lungtang khel lo. Nang na ginat loh hang Jesu sisan nang a dingin manpha. Hei! Halleluiah! Galati pawlpite bangin piangthak gupngah khinsa mi pawlkhat pen dawimangpa'n i thanemnate a khua na zi lai-in, i cin lohnate a khua na zi lai-in, Pasian ta pan bei nawn lo napi hangin, Pasian ta veve Pasian tawh kizopna a senpi lo a ki-ak gulmuh dingin ah, i thanemnate tungtawnin nang pen Pasian in a dikin zong sim nawn kenteh, zong dawn khate, ep khate, pai khate, khoih khate, sem khate, kampau khate, gina nawn keiteh, siang nawn keiteh, Pasian in a dikin zong sim nawn kenteh ci-in ah, dawimangpa'n a Pasian ta i suah khit nangawn, i min vanah a kigelh khit nangawn in ah zong bangah hong nawngkaisak nuam lai hiam cih leh i lungdamna hong guksak nuam. Pasian telkhialhna khawng hong khangsak nuam. Hun khat lai ka pianthak sawng si leng tihcia lai mah hi ven. Tun bel um tak nawn keng. Bang hang, nang gina lo na hih cianga, kei cing lo ka hih cianga, i cin loh pen laitak nangawnin vantung tung dinga i cinna pen Jesu kei tangsi cih tua a manpha Jesu sisan hang hi. Khut bengin Jesu pahtawi ni. Halleluiah. Manpha si, tawntung manpha si, tun kei a dingin manpha. Nang le kei i ginat loh pen laitakin ah zong tua Jesu sisan manpha. I hoih mahmah laitakin ah zong manpha veve. Manpha deuhdeuh tuan kei. Van i tunna siksan pen Jesu kei tangsi hi cih tua dinmunah i din mana van a tung hi hi. Tua van na tun khit tak ciang nu le pa, u le naute, Hebru a lian 10 a neu 14na bang ci hiam cih leh, mawhna panin a sianthosak mite pen khatvei bek biakpiakna a bawlna tawh siangtho paisuaksak hi ci. Halleluiah. Nang siantan siang hi lo, ama hong siansak tan a siang hi ve. Ei siang kisak tan a siang hi lo. Nin na kisak ciang zong a nin hi lo. Man mah mi mai a nin, Pasian mai a nin. Tua nitna in van le hell thih kha lo a. Tunin Jesu sisan hanga i sianthona pen kuama khoih theih nawn lo ahi. Halleluiah. Halleluiah. Hong siang gen ning, nang i ginat lohnate in tua Jesu sisan hanga Pasian in siang hi, dik hi hong cihna pen na ginat lohnate in va sunawngkai thei nawn lo hi. Tua dong tel dingin Topan hong lawng ta hen. Halleluiah. Tua hi cianga Paul in Galatite kiangah bang ci hiam cih leh, no Galati mihaite aw, hih zahta in hehpihna pan hoi in ah, gamtat sawm in ah, thukham na zuih sawm uh. Kua in hong bum zuzen hiam ci mawk ahi ve, tua lai peka zong bum om khin dan ahi ve. Zuzen mahmah. Kuan hong bum, guai i sim mahmah deh, hehpihna tawh Galati a lian 3 a neu 1 pan 5na ciang khawng i sim sin deh. Galati a lian 3 a neu 1 pan 5na. Simkhawm diam, a ngaihtakin ah khat, nih, thum. Gen suksuk in ah, den ciangin ah a nuai lamah, a neu 10na i tawp lamah sim ni in ah. Paul in zong bang na na ci hiam cih leh, Dawimangpa'n gup ngah nai lote kha mit, kha bil hum. A hum dan tutung bang siam a mang in ah, a veina tawh mi na na kaikhawmpih zia pan a nu vungten mi hong kaikhawm mi sagih gupna thu genpih siam a mangte in ah. En, va inn kaih khop kei, thu genpih. Gen, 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 nai 2 bang gen khit tak ciangah a mai penpen a te bang dong leng. Thei vet lo. Tua bang na gen lohpi ci bang ke ka thei vet lo. A theite lah mun khat pan na nui hiuhiau. Bang hang hiam cih leh Paul in zong ci hi. Dawimangpa'n kha mit kha bil hum hi ci. A bang ci lawmlawm ci i lungsim pan bang heh tha bang suak dekdek. Nai 2 bang gen khin kei, khawl dek pial ta, thei nai vet lo. Ka lungsim pan a lawmlawm zuzen. Cih dektak thang suak. Aw, aw, hih pen kha thu ahih manin a hehpih huai lua hi mawk lo maw cin ka sung panin thangpaihna hong khang. Halleluiah. Thang dim. Topa nong ompih in, mimal thum in tua sunin gup ngah hong kitel hi. Halleluiah. Nu Zam, Mungpi, Pa Piangte in gup ngah hong kitel hi. Nu le pa, u le naute, dawimangpa'n khatna i gup ngah ding khak cih taka khak. I tel ding khak cih taka khak. Lungdamna thu i tel ding khak cih taka khak. I mit hum, i kha bil hum. Khatna. Tua takte a hum zawh lohte gup ngah kitel vanah i min kigelh. Na pianthak sawnga si lecin vantung a tung ding bek sa lai. Tu lian bang kician pha nawn lo kik zuzen. Sawl lo ta lui kik pian. Bang hang, Galati mihaite bang hang i ci hai lawmlawm. Ci pikpek ahi ve Paul in. I sim ciang a ol ding a bat hang tua danin lai hong kikhak leh, mihing hong khak leh bel a lai bal kek a nuai sim nawn kei mai ni. Zenzen lai zang ka hai in ah nang cik a thu hong dong ka ci ding a gen ding tampi tak om ding ahi ve mate. En, bang hang hi ci hai lawmlawm, kua nong bum hiam? Hi mawk ahi ve. Ngeungau liang lawmlawm. Sia Do Khup in ah, pawlpi pawlkhatte in ah, sawma khat a tam penpen a piate, letsong pia lawmlawm. Hong kibum zongin tua zah in hai dingin ki-um keng a ci dan. Hong kibum zongin kei tua zah in hai dingin kilamen keng a ci dan. Bang haina in a tam penpen letsong pia hiam, ei nasep hi kei a cih zah khat in. Galati mihaite aw, bangin hong bum zuzen hiam? Hehpihna pan Kha Siangtho na ngah uh pen thukham na zuihna hang uh hiam? Jesu na up man uh hi lo hiam? Halleluiah. Nu le pa, u le nau, tuni-in Jesu gumpa le honpa in i sanga, i sungah khamuanna om a, Kha Siangtho i ciaptehna i ngah, i tawldamna pen i zuih zawh man hiam? A zui zo lote hong itpa hong sepsakna hang hi. Nu le pa, u le nau, tua mah bangin maw, bangtan na pianthak sawtin, bangzahta in kha sungah apin, bangzahta in na thanem zongin, vantun nadingin Pasian in mihing gamtat them zong ciamteh lo, sim lo, zong cihtaksa lo a, Pasian in Jesu Khazih sepsa bek tungah i vantunna ngah hi. Gina lo, tuantual, nungtolh na hih manin, Pa mai-ah na maingal lo, mite mai-ah na maingal loin, na ngah ding zah thupha na ngah kei ding a, na san dingte in zong tampi tak hong paisan ding a, ahi zongin vantung tawh kisai in a bel Jesu sisan hang bek hi a, tua Jesu kei tang si hi cih i upna hangin gina lopi mah Pasian in midik ciang ciaptehte hi hi. Tua pen a lamdang itna, a bei thei lo hehpihna hi. Khut bengin Topa pahtawina pia ni. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in a ut khempeuh vantung a tung ding hi lo a, vantung a tung dingte bek a tung ding hi. Cih bialbual leuleu. A ut khempeuh a tung ding hi lo, a tung dingte bek tung ding. Tua le kuate vantung tung ding? Jesu upna hangin dikna, Jesu kei tangin si hi cih a umte bek ahi. Tua le upna man le upna man lo ci om hi. Upna sit le upna sit lo en koici sit ding? I vekpi in um hi hang. I up mana tapidaw a suak hi ve. Jesu um lo khat zong om lo hi hang, i vekin, hih biakinn sunga om teng lian bel, inn tung lamah ahi zongin ah, online pan hong ngaite ahi zongin ah, i vekin vantung khat zong a tung lo om kei ni ci ngam lo ding hi hang. I vekin um na piangin i vekin tung lo ding hi hang. A bang hang, um hi ve hang. Ahi hang, i upna a man le man lo kingai. Upna man pen bang tawh kizom ding hiam cih leh muanna tawh kizom ding. A kitel dia, muanna tawh kizom ding. Bang muanna? Jesu um na hih cianga na vantun nading pen Jesu sep bekah kinga. Kingak ngamna, muan ngamna. Nang hoihna na kingak phei zel ciang tua pen upna man hi lo hi. I gup ngah khit vanah i min kigelh khit nangawnin ah zong ei le ei tawtawn kikin ah, Galati mihaite aw, Paul in a cih bangin, i pianthak cila Jesu Khazih sepsa bek hi napi-in, a kei zong tawm hoih lo ka hih ciangah tung nawn ding ka hi maw ci-in, hoih deuh pian leng a tung deuh ding khawngah kilamen zelin, i kualui-ah kesuk zelin, ei le ei kibulh tawm zel hi hang. Tuni-in i Pa ngitna in mong nei lo a, halleluiah. Galte i hih laitakah hong it pa hi. Nu le pa, u le nau, ken ka thangah mahmah pen bang hiam cih leh, Pasian in amah i hehsak laitakah ei a dingah vai lianpi a hawm mahmah hi ve aw. Lampial sanin i om zong hong it lailai. Tua hong it hi lo, a cil pana hong it. Hong gen leng, Adam le Eva in Piancil a lian 3, a neu 4 pan 7na, dawimangpa khemna hanga singgah ne in ah, singgah hong nek takteh, tua dawimangpa khemna hangin singgah hong nek takteh, Pasian tawh kiken. Piancil a lian 3 a neu 9na, dawimangpa tawh kizom ahih manin, Adam aw, koi-ah om na hiam? Adam le Eva theiteh tawh kitun in ah theiteh phan kei, tua pen tawmkhat ni hong sun le hong keu zel. Ni hong sun le hong keu zel in zum kei. A zumna teng uh sel sawm kei. Ei bang hi leng a gal pan en phiuphiau dingin, man bang zaih lai dingin, online a khah kei, en vo, ka thumang lote ci dep ding hi. Um ing. En vo, ka thumang lote na muh nop uh leh ci nong dingin ah. Ahi hanga Pasian in ah tua ama thu a mang lo, amah a hehsak Adam le Eva buai kei a, a zumna uh sel dinga theiteh puana a phan kei pen awlmawh hi ve aw. Halleluiah. A heh Pasian lungtang pan hehpihna pai hi ve aw. I Pa ngitna pen i tungah heh lo hi lo, heh napi-in a heh lungtang pana a hehpihna hong pai. Koici pai hiam cih leh Piancil a lian 3 a neu 21na sim leng, Pasian in Adam le Eva in thum lo, tau lo, Topa, theiteh pen lem mahmah kei, a dang khat hong vaihawmsak in ci peuhmah lo, amau le amau a buai kei a om laitak, tua amau bawl sang a hoihzaw, halleluiah, savun puan va pai vingvengin va bawlsak hi. Savun puan va pia ngiat hi. Savun puan, savun kawnggak, savun khiadap, savun sumbawm a nei ngeiten thei ding, cimtak huai liang, ning kei ta. Ahi hanga la paih ding lah am zel. Ahi hanga la sawt lo mahmah ta, sia thei lo phial ahi ve. Savun sit taktakte. Tua hi tak cianga kum 10 a zong a sia lo ding, ni khat zong a man lo pen kum 10 a zong a sia lo ding, a heh Pasian lungtang panin a khualna hehpihna pai a. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih man nu le pa, u le nau, tuni in ah nang le kei in Pasian hehsak mah hang, lungkimsak hang, piangthak kinsa, piangthak nai lo, i vekpi in kilamdang lo khol hang. Tapidaw nuntak gengen mang hoih mah hi. A vantungmi za a hoih sesa kua mi a le ding dih ve uh vua. Gup ngah nai lote koih bon ni, gup ngah kitel khinsa teng ding ni. Sia teng khong hong ding masa leng zong hong kawk ngeingai nute. A sia teng kawk bang ai leng no zong gen vet lo hi lai ding hi. Amen. Upa teng dingsak leng zong, ka khawlsak nop sawt ci ding hi hang. Nang kithawi lecin zong suksia kan lai ding hi. Ahi na, tua hi tak cianga Bawlung sui World Cup te khawng i nute pawlkhat in Ronaldo te khawng sui suk ziau lo a, a cih pong mawk hang. Amau khatvei zong sui kha lo ding hi, nai khat le lang bang bawlung va sui le zong. Tua ahih manin ah, ei a lo peuh ahi ziau ding sa in, mi khempeuh i hawmthaw hang, mi zong ei bangmah hi hang. Tua hi ciangah, i siate khawng pen, i makaite khawng pen, ei bangmah hi in, ei bangmah pen, ei bang lo khat tavuan a len ahih ciangah, ngaihsun dei leng a hehpih huai mahmah ei ve. Ahi gaigai a, ahi kei hi na. A telsiam ding Topa'n thupha hong pia hen. Tuate a hehpih theite a hampha hi lai ve. Tua hi tak ciang na ngaihsun dih ve uh a, tapidaw nuntak hoih mah hi. Hoih mah hi. Hanciam mah hi hang. A kua maw vanmi a sun? A langlam a sut hang, a langlam dawino bei tuan lo hi. Bei tuan lo hi. I lungtom masiah i lungduai mah hi. Ahi hangin ah lungduai lo zah khop in no zong hi lecin thuak zo kei nuteh cih dan khawng hong tung peuh leh a thang kisai veve hi. Kisai phekphek ding. A hun tak ciang tua mai kisiah teng i sik khak hunah hong puak kham veve ding ahi ve. Sik kha kei peuh leng bel a senpi bang ding hi. Tua hi tak ciangah tunin mihingte pen i piangthak a i piangthak kei zongin ah Pasian mai-ah i nuntakna cing ngiat lo mi siangtho i cih pawl uh nangawn zong Damascus lampi ah Kha Siangtho a kaptuk khit kum 17 khit takteh amah a pai zawh lohna munah a kawnggakte a mainulte khakin a cinate dam. Dawite kihawlkhia, na lamdang tampi tak piang, Efesa, Galati pawlpi, Korintu pawlpi tampi tak phut khin. Bangci, kum 17 khit takteh, Timote masa lian 1 neu 15na ah, Jesu Khazih pen mawhnei mite hon dinga hong pai cih pen a man thu, a sanhuai thu hi a, tua mawhnei mite lakah kei a mawh penpen hing ci. A kiniamkhiat diaiduai, ei kiniamkhiat kineih dan hi lo ve, ama pen a cih takpi ahi ve. Ei a bel, ei a bangmah nei lo peuh cinah hong kisim maw le nang bang. Hi cih dan a khut lo dingah a pang khiukheu hinah. A khat in zong, ei, nei mah uh cia ci le, nei khang e, ci tektek hinah. No lel tak ci leuleu le bang na, ci leuleu ding ci khat. Ei a pen kihemhem, kihem a, bawngtal kisi ding kikihta pian dana. A kiniamkhiat kinen ahi lo lua, a lehlam lua zaw hinah. Na awnel na lei ham a ci hiuhiau dan hinah. A kiniamkhiat dan khawngah i pau hanga pen theih lo kala i kiniamkhiat lohna khawng dawk vat zel inah. Ei man lehsel sawm min la na mu khinta a bang cih nawn ding. Tua hinah Paul uh pen amah ngiat kitel. Bang hang hiam cihleh Jesu tawh kinai semsem ahih cianga a kicin lohna kimu semsem. Pasian tawh kinai semsem ahih ciang a cin lohna kimu semsem. Cin lohna kimu semsem. Pasian vangin amah mun luah semsem. Kei a mawh penpen ing a cih semsem takteh Pasian adingin na lian tampi tak ama tungtawn panin kisemkhia semsem hi. Tua mah bangin a taktakah tua hi. Tapidaw nuntakna kei cing a ci kua hi mawk hiam? Mi sang i cin zawkna om mah inteh Pasian mai-ah bang hi mawk hiam? Topa mit tawh hoih tak gen tei leng sanggam Mizote pau le a ho em mai. Maw? Mi sang i cin zawkna om ding. I lawm i gualte sang zong i cin zawkna om ding. Hua lai-a, biakinn kikhawm lo khat sang zong i cin zawkna om inteh. A taktakah i la bel aw tu in zong hi den lel hi. Amen. Aw tu in zong hoihna ka nei lo. Nei mawk le ngai ve, i hoih zona. A thukim in thamang hang. Thukim hang. Thauhkhan ta baw tu. A hiang dawk zo peuhmah lopi. I gup ngah man zong dawk zo kei. Gup ngah khit tak ciang zong tawmbel kithawi zel sam ve aw. Ei teng lek a kiteng leng hoh tun. Upate ai kei le siate ban tensak lek a mi hoih teng a khamuang nai lo teng khong hi mai thei tak lai maw. Khat veivei khong citak tinten. A yang vana min kibelh kigelh lo kiau. Koi ci mawk ding. Kikhop bang hat mahmah, sumpi bang hat, thunget bang hat kei. A yang a vana min kigelh lo. Vana min kigelhna, vantung tung dingte pen kuate hiam cileh i sih ciang hi lo a, i nuntak sung mah hi a. cing lopi, hoih lopi mah, aw, kei adingin Jesu si hi. Jesu a sihna pen keima ading hi ci-a Jesu upna hi a, tua Jesu upna a sit, Jesu upna a man, vantun nadinga Jesu upna i cih pen bang hiam cih leh Jesu muan ngiungeuna hi. A kitel dia? Jesu muan ngiungeuna hi. Ei gamtatnate kihel lo, ei hoihnate kihel lo, kei hoihna bangmah om kei, Jesu hang bekbekin. A kitel dia? Jesu hang bekbekin. Ei lam i gam lam khawngah, khangno pawi khawng kidem tak ciang singpek dal khat tungah piza bang a sau ah kiphah phei diudeu in ah, setbing khawng sik in ah, a tuk het lo dia kitawnsak thei ei ve. Pawlkhatte tuk pah zel, pawlkhatte a tawnsuak thei zong om. Tua ahih mana Jesu hang bekbekin ahi. Na pianthak a sawt a, a sawt kei zong Jesu hang bek hi. A sawt pian ciang kei hoih pha nawn lo kai ciang na cih leh, tuni-in i gupngahna pen tua Jesu hang bek hi. Paul in ah Galati pawlpite kiang a gen bangmah in, ute naute, Kha Siangtho i ngahna zong i upna hang bek mah hi. Halleluiah. I gamtatna hang hi lo hi. Topa in hong ciaptehna, ama nopna hong piakna, Pasian tawh i kitheih cilna, a ta hong ciapteh cilna zong Jesu i upna hang bek mah hi. Tuni-in gamtat hoih thupi hi. Ahi hang vantunna bel gamtat hoih pha vet lo a, Jesu upna hang bek mah hi. Gamtat hoih na suan a ahih leh, Galati a lian 5 a neu 4na i en pak dia. Galati a lian 5 a neu 4na ah. Simkhawm ni le, khat, nih, thum. Sorry, a lian 5 a neu 4. A lian 5 a neu 4. A le, sim ni, khat, nih, thum. Hei. Thukham zuihna hang tawh vantung tun a sawmte, ka hoih kei leh vantung ka tun nadingin tawmcik khat mah ka hanciam kei leh a cite, hoih mahmah napi in a lian mahmah hehpihna in huam lo. I biakinn sung cia puanza golpi khat om ding in ah, mi khat khuh zo lo ding cih bang a piang dia. Biakinn sung cia puanza gol, pulpit pan uh ah a nungdong puanza golpi khat hi ding hi cia. A iang khat pen khuh zo vet lo ding cih bang om thei lo ve. A iang Pasian hehpihna pen tua puanza in mong nei. Pasian hehpihna in mong nei lo. A gina lo pen pen nangawn ban napi in. A iang thukham tawh van a tun sawmte tua a bei thei lo hehpihna in khuh kha lo, huam lo. A kitel dia? Tua hehpihna in huam ban lo. Muanlal kawmna le lawm. Gentehna tun hiah Muanlal bang tui kia. Amah lawm nang ung pai a tui kia. Hih lai-ah siate mai-ah nang a tui kia ci ni ei maw. A nuai-ah tui kia suk. Tui kia suk. Hih lai. Tui kia hi na, ken hehpih in hon nuam. Hehpih lua, amah sanga ka theih ngei loh khat zong hon. Amah zong hon nuam, kei tuak suk. Amah ut kei leh, kei hehpihna in amah a ban zo na. A man nolh hi ven. Aina, a man nolh ahih ciangah amah suakta lo, kihehpih lo hi lo. Amah ka theih ngei, amah bang ahi lo, midang tui kia nangawn ken hon in ah. Ka theih vet loh nangawn mihing ahih nak leh hon in ah. A iang kei tuak sukin hon nuam in, amah ut lo, kei le kei kithawi ning ci ahih cianga, lah suakta zo lo ding ahih cianga, ken hon suk, a kithawithawi kala tui sung a si hi. Kihon lo hi lo, kihehpih lo hi lo, ka hehpihna in amah huam zo lo. Hi mawk ahi ve. Ei lai bata pianna a hoih dan. Ka hehpihna in amah huam zo lo. Ban zo napi in aman sang lo. Keimah ci mawk ahi ve. Tua hi tak ciang i vantung tunna pen Pasian in vantung tung zo vet lo ding hong thei ahih cianga, lei pan van tun nading mihingte gamtang zo lo cia van pana Jesu hong paisuk ahi ve. Halleluiah. Tua Jesu pen Luka 19:10na ah Pasian Tapa pen a mangthangte a zong ding le bangci ding, a honkhia dingin hong pai hi. Khutbetna Topa pia ni. Halleluiah. Lungdam ei lawm. Tua hi cianga tuni-in nang le kei cinna khat zong a nei lo pen kei cing kei mah ing. Topa, tuni-in a zong kei hoihna khat zong nei keng. Jesu aw, nang kei tang dingin a si maw? Tua Jesu upna le tua Jesu muan ngiungeuna ei tungah khat zong kinga lo a, Jesu hang bekbek hi cia singpek khat tungtot banga kei tu ciang van ka tunna pen tua Jesu hang bekbek hi. Ka zungolhna zong pa kei, sumpi khiatna zong pa kei, Jesu hang bekbek hi kei leh cih viuveuna. Johan 14:6na ah Jesu in keimah bek tawh Pa kiang tung ding ci hi. Amen. Amen. Tuni-in nu le pa, u le naute aw, Pasian pen hehpihna Pasian hi in ah, ahi hangin ah hehpihna cih diaiduai, hehpihna cih diaiduai, Pasian pen hehpihna Pasian hi napi in, ahi hangin ah hehpihna a nolhte a hehpih teitei nawn lo pa hi ve. A kitel dia. Hehpihna koici nolh, tuni-in a hong hehpihna hangin a tapa hong paisuksak a. Tua ahih manin hih lai-ah sanggampa tuikia hehpih suk napi in a ut kei leh hehpihna a nolhte ahih manin, tuni-in i van tun nadingin gamtat hoih, gamtat pha hoih mahmah napi in, tua tawh sawm den hanga Pasian in van tun nading a lampi khat laih hi. Tua hi ciangah Johan lian 8 a neu 32na khawngah thuman na thei ding uh a, tua thuman in hong suaktasak ding hi ci. Tua thuman pen bang hiam cih leh a hoihte vantung tung ding hi napi in, tun a hoih lo pen zong van tun nading thu khat om a. Um kei kha niteh, ahi hang tua pen thuman hi. Halleluiah. A lian 8 a neu 36na, Tapa in note hong suahtaksak leh a suakta taktak. Khatvei ci ni guai, a suakta taktak, khat, nih, thum. A suakta taktak, khatvei lai. A suakta taktak, khatvei lai. A suakta taktak. Taktak a cinkhiatna thuk mahmah na hi. A suakta taktakte na hi uh hi a cih takteh, Tapa Jesu in ah, lam pai kik leuleu ding. Hiah sanggampa Muanlal, amah tuikia, nang le kei mawhna tuili sungah a kia bangin i om laitakin, a Tapa Jesu hong sawlsukin mawhneite zonga hong honkhia hi. Muanlal pen tuni a kipanin gupna ngah hi. Ahi hangin ah tuni a kipanin a gupna ngahin a gamtat zong hoih khin zo taktak tuan lo ding. Ci le san zo zel ding, dawimangpa zetna bangkim nang lah hun om ding, hoih zo hun zong om ding. Tua tuni a a gup ngah ni a kipanin ah amah a tapidaw nuntakna kalsuansuan a na kal, damdamin na na pai lecin maw, hua ciang them cikcik. A na kalsuansuan laitakin ah Tapa in hong suahtaksak leh a ci. Jesu in hong koici suahtaksak? Sihna i hell i tun nading pen a sisan tawh hong suaktasak. Na gup ngah ni pan na sih ni kikal, na tapidaw nuntak na kalsuanna ah koi bangin hong suaktasak lai? Na ginat lohna, i cin lohnate, tuni a vantung peuh tung nawn kei ning na cihnate nangawn a mai nadingin Pa sian lamah Jesu tu-in i Pa kiangah hong thumsak lai hi. Halleluiah. Na bawl khitsa mawhna le luahsuk mawhnate mawhbang lo a sisan tawh sawp siangin Pa in dik hi, siang hi ci-in hong ciamteh a, a dik khin a siang khinte nangawn nisim i gup ngah ni le i sih ni kikal i gamtatnate a thum dingin Pa sian lamah Jesu Khazih tu a. Tua ahih leh tuni-in i bawl loh Adam hanga i hell tunna a sisan tawh sawp siangin i gup ngah khit a i bawlkhakte nangawn i sih ni ciang dong i bawlkhakte, khialhnate khempeuh, Zawng masa lian 2 neu 1na, ka itte aw, kuamah na khialhkhak ding uh ka deih loh manin hih lai kong gelh hi. Ahi zongin mi khatpeuh a khialhkhak leh eite a dingin a hong thumsak dingin a thuman Jesu Khrist Pa taklamah a tu i nei hi. Halleluiah. Jesu Pa taklamah tu a, nang le kei a dingin hong thumsakna pen Thuciam Thak sungah mun giat bangah kician mahmah in kimu thei. Roma lian 8 a neu 34nate a zong cia, nu le pa, u le naute aw, tunin Tapa in hong suahtaksak leh, Johan lian 8 a neu 36, note a suakta taktak a cih takteh, sihna hell pan suakta, nisim i bawlkhakte nangawn, i thumkhak loh tampi takte nangawn, Pa zia lamah tu-in, Pa aw, ka tatsa ka tanu hi, ka tapa hi. Halleluiah. A suakta taktakte hi. Khut bengin Topa pahtawi lai ning. Halleluiah. Halleluiah. Nu le pa, u le naute, tuni-in ah, tua le hehpihna hangin gupna kingah Lai Siangtho in ci zel a, hehpihna, hehpihna, Pasian dikna. Tunin Jesu upna hangin dikna i cih pen Pasian i diksakna ahi ve. Mite diksakna hi lo. Jesu i up manin Pasian in dik hi ci-a hong sang. Tua Pasian in dik hi ci-a a ciapteh pen koi bang dan hiam cih leh mawhna khat zong a nei lo a hong ciamteh hi. Ei ngaihsutna i mawhna teng mai, i mawhna teng mai-a tuat hi hang. Pian hehpihna tawh ding sin nawn le. Tun hiah, pian bang tun gup ngah ci pak ni, ama gup ngah sawtpi hi maw? Gup ngah. Ei ngaihsutna nang dingin kituat lecin a mawhna teng mai ci-a tuat hi ve. Man mah. Ahi hang i Pa hong koihna pen bang hiam cih leh mawh nei ngei lo a tuat. Kibang lo. Mawhna mai pen in mawh nei lo napi in, mawh nei ngei lo pen mawhna a kimaisak ngei dia? A kimaisak ngei dia? Mawh nei ngei lo khat mawh maina a ngah ngei dia? Ngah ngei lo. Tua hi tak cianga pian pen gupna ngah, nang zong ngah. Tua leh tun gup ngai cianga a mawhna mai ci hi. Jesu si hangin mai ci hi i sanna. Ahi hangin Lai Siangtho i cihna ah bang hiam cih leh mawh mai hi lo in ah mawh nei ngei lo a hong koih. Tua pen koi hiam cih leh Korin nihna lian 5 neu 21, eite zong Pasian tawh a kibanga midik i suah nang. Halleluiah. Jesu upna hanga i ngah dikna zenzen pen, Jesu upna hanga i ngah dikna pen, hong pai lai sin aw le, muan la nang zong ding kik aw le, khatvei pian hong pai aw le, pian a tawh. Na en lecin, pian in pen kei thum vei hong hehsak. No na theih loh man uh hi na. Ko kitawng zel. Thum vei hong heh, ko kitheih pen 2016 khawng ahi aw. Pasian a it mahmah te unau i siama sante khawng. In, aman thum vei hong hehsak, ken thum vei maisak. Ahi na, Muanlal in khatvei zong hong hehsak lo, maisak a kul dia. Nong hehsak lo man hong maisak ing ci la man lo zel a. Khatvei zong hong hehsak lo, khatvei zong maisak lo. Ahi hang pian in thum vei hong hehsak, ken thum vei a maisak sitset. Kua dik zaw? Pian dik zaw maw, Muanlal dik zaw? Kei a ding. Aman hong hehsak ngei, ahi hang mai khin. Hong hehsak ngei lo. Koi dik zaw? Muanlal. Na ngaihsut na, na sia ngaihsut lo na hih ciang ua tua man pak lo hi zaw e. Gamla lo khat ah om ziau e. Thum vei hong hehsak ahih manin na bang hi leh ama pawn om ahi ve. Dam bel dam khin na nawn lo a pawn om hi. Ahi na, meima bang hi leh. Ahi hang Muanlal in hong hehsak ngei lo ci a pawn zong om lo. Tua hi ciangah kua dik zaw ding, amaute gel kei tungah muanlal dik zaw ding hi. Tuni-ah Jesu i upna hanga i ngah dikna i cih, min dik hong cih dikna hi lo. Ei i kidiksakna zong hi lo. Ka gen theih tawntung zel zong ka thangah mahmahna hi in, dikaios ci-inah, Paul in a zat dikna a cih, Galati sungah tua dikna a cih zong tua mah hi-inah, dikaios a cih pen pian i dikna hi lo a, dikaios i cih pen khatvei mahmah zong a mawh ngei lote bek dikaios kici hi. Tua hi tak ciangah nang le kei in Jesu Khazih hanga dikna ngah ngeu cih pen Pasian in Jesu Khazih hangin nau nang ding sin nawn le. Hiah, Mangpu pen Topa Jesu ci ni ei. Jesu Khazih hangin a kitel dia. Jesu Khazih hangin nang le kei pen piandana mawhmai dinmun hi lo a kitel dia. Mangpu Topa Jesu a koih ni inah pian pen ei kingaihsutna piandan ahi ve. I mawhna tam mahmah tun Jesu hanga mai ta. Tua pen ei kikoihna ahi ve. Topan a kal thuk zawng suansak ta hen. Pasian hong ciaptehna ei aw, Pasian i hong confirmna, Pasian i confirmation pen, Pasian i hong siltupna pen bang hiam cih leh, piandana mawhna nei in Jesu hanga tun bel mai ta hi lo inah, mawhna khat zong a nei ngei lo a Jesu hangin Pasian in hong ciamteh. Na dinmun pen hi ahi ve. Halleluiah. Ka dinmun hi ahi ve. Bang hangin hih dinmun ngah? Kei Jesu hang bek hi i cih takteh, Jesu sih i muan ngeu takteh, kei hoihna pha lo, ka cinna pha lo, tep le mawm ka kidekzawhna pha lo, Jesu hang bekbek ka hoihna khat zong vantun nading kizang thei kei. Jesu sisan hangin kei a siang hing na cih takteh, Pasian in piandana thumvei mawh a a mai dinmun hi lo, a tamzaw tua a kikoih hi ve. Tua a kikoih hi ve. Topa na thuk zaw nong phawksak ta hen. Nu le pa, u le naute, i deih kaih ka hi kei in, Pasian hehpihna a thuk zaw hong itna, amah in hong muh danin kimu thei semsem leng, i tawldam semsem a, kisuakta semsem a, suakta semsem leng zau len ding hi lo a, tua za hong itpa i lungdamsak nopna khang semsem hi. Khut bengin Topa pahtawi ni. Nu le pa, u le nau, a taktak a maw, tapidaw nuntakna tha zong koi pan kipan ding hiam cih leh, hong maisak dan tel mahmah leng, hih sa a hong it Topa i it thuk nopna hong khang hi. Tua pan hong khang ding ahi ve tapidaw nuntak. Hanciam gemgam khawng tawh ngah lo ding, sia semsem ding, lungduai sawm tom semsem, hoih sawm sia semsem, kikhop thahat sawm thahat semsem, sumpi piak sawm iplah semsem. Sawm a khat tutung pia dah mai ne, Topa kiang mawh mai ngen ni, nget kul kei ngah lo ding. Sawm a khat piak ding khawng, anpal piak ding khawng, cit piak ding khawng, tuni inah Topan lampi a gualhsa. Ahi zongin ah tuni in nang le kei Pasian mai-ah dik i tanna pen Jesu Khazih hangin a mawh ngei lo a hong ciamteh a, tua pen dikaios. Righteous from the side of God only. Pasian lam pan bek a dik a cih leulau hi ve. Ei lam pan zong dik nawn lo zel hi ve. Min zong nu e hi maw piangthak. Ei dan bang ding le a pianthak bang ut lo kei. I thunget zong na sia sa lo, i lamlam zong thupi hong sa lo, i kikhopkhop zong kilamdang khang e hong ci, i heh suakin paupih nawn lo, nu sia ziau pai lel ni ei, si paisan. Kikhop khawng zawn leng pawlkhat ten, no kikhopkhop kilamdang tawh pai lel ve vua ci-in ah, nu aw, ka zot khak kisik mah sin. Na suahsuah suak aw, no le hell tuak aw. I veina khawng keu vingveng kik thei ei ve mah. Tua hi tak ciang tuni in ah Jesu Khazih hanga i dikna pen ei hoihna kinga peuhmah loin, tuni in Pasian in nang le kei pen Jesu Khazih hangin mawh ngei vet lo a hong koih. Kei lam pan dik hi ci mawk ahi ve, dikaios a kici pen. Tua Jesu Khazih hanga dikna i ngah. Galatia lian 2 a neu 16. Jesu Khazih hanga dikna cih khempeuh pen bang dikna hiam cih leh khatvei zong a mawh ngei lo dikna hi ei, Topa hong koihna. Tua ciang kei lam pan dik hi ci. Nang ei le ei lam pan dik lo kik hi ve. Mi muhna pan zong dik lo. Tua maw na kikhop. Tua maw na thungetna uah na ngah. Thungen i pai hang zong i dik tuan na, nute. Nute ci ni, nute, a thungen pai nute dik tuan kei leh pate zong ap sem ve. Biakinn a tungtungte zong nasia tuan kei leh, a tung lote bel gen vet lo hi ding ahi ve. Aina, gen vet lo. Om kheukhau pong a dawk khiat pak loh man bek, packing a om phitphet. A kibilbilte huthe leh cik zaw kan lai ahi ve. Tua hi tak cianga i lam hang zong hoih tuan khang, i dian hang zong hoih tuan khang, Lai Siangtho i sim hang zong hoih tuan khang, thu i nget hang zong i lungsim siang khin tuan lo, khat veivei le pheng pai mang gawp. Aina, tua hi cianga tunin hoihna khat zong a nei lo mah pen kei lam pan dik hi a cih pen a tapa a piapa lam pan dik hi mawk ahi ve. A tapa luang a sup lo hi ven. Ama tapa luang sup lo ahih manin kuama lam pan a dik lo hang, ei lam pan dik i kisak nawn lo hang, kei lam pan dik a cih nungsang kuamah tawh kisai lo. ဘယ်သူမှနဲ့ မဆိုင်ဘူး. Halleluiah. Halleluiah. Kuamah tawh kisai lo. Jesu kei tangin si hi. Ama sihna bek hi ka vantunna na cih nak leh, a gina lo pen zong dik hi ci. A siang lo pen zong siang hi ci. A mawh pen zong mawhna khat zong a nei ngei lo dinmun ah hong koihsak. En vo hiah. Tua le mawhna khat zong nei ngei lo ci. A mawh khin a a mai hi lo maw? Pawlkhat in na lungsim pan uh hong gen ding na hi ve vua. Hi mah hi. A hiang Lai Siangtho mun dang zong kei ni, Korin nihna lian 5 neu 21 ah, eite zong ci, kei bang Pasian hi leh, Pasian tawh a kibanga midik i suah nadingin ah mawhna a nei lo Jesu pen mawh nei in bawl in, ei mawhna pen Jesu puasakin Jesu dikna pen ei hong pia. Jesu in mawhna nei ngei na, Pasian in a maisak ngei na, tua dinmun en ngah hi ve. Halleluiah. Khut beng siasia. Gina lopi mah tuang ahi hang, cing lopi mah tuang ahi hang, thunget hat lopi mah tuang ahi hang. Bang hang hiam cih leh, i Pa itna pen tu tawm hi kei, Eden huan ah theiteh a bawlbawl laitak nangawn un a hoih zaw va pia hi. Dawimangpa tawh nuamsa in mawhna tuili-ah i om laitakin a Tapa Jesu hong sawlsuk a. Halleluiah. Lampial sanin i om zong hong it lailai in tua Jesu nang le kei a ding hong paisak a. Jesu dinmun en ngah hang a. Tua le Jesu dinmun en ngah hi leh Jesu in mawhna a nei na? Nei lo. Tua dinmun ahi ve i ngah. Ei pen i mawhna tampi tak mai cih ciang, tua i tel i lungdamna le Pasian muhdana ki-en en dingin, Pasian in kei a mawh ngei vet lo a hong ciamteh hi zen cih tel lecin, na ginat loh pen laitaka zong na deih pen ngen ngam ek ding na hi ve. A kitel dia. Na kisuan, i kisuan a tam cianga pau ngam pha lo hi ve, tua khong maizum lo maw cia hong thupha a lianpi khat ngen om in, na maizum lo maw, na tua ci hong ci kha leh, i cih tak cianga thupha lianpipi zong ngen ngam lo. Ei ginat lohna teng i ngaihsut takteh, a hiang i Pa itna mu lecin, a cing lo penpen nangawn mawhna khat zong a nei ngei vet lo a, Jesu Khazih hanga Pa in hong ciamteh. Bangci lai, hong ven dan, hong hut dan, kei lam pan dik a ci hi ve aw. Jesu Pilat in kei hong ki-et ciangin Pasian mi khat dingin ka kilawm ta. A tua bek ahi ve, tua hi kei peuhmah Jesu kihem kei leh a kua peuhmah. Aina, a kua peuhmah. I hoih loh dan, a kibat loh dan. I hoihna zong kibang lo. Hih tawh kibang sa kai ve ken. I vekpi a puan silh hi hang. Nang puan hoih kei ci lecin, na cih pen zong nang a deih lo ding hi. Na pia zong silh kenteh. Ka muh thadah inn pua khai vo ci lai ding ahi ve pawlkhat. Tulai nungakte pawlkhat puan pawlkhat bang a design a tuampi khat om liangluang kei, puan sia lamtang kikhai tek hi bang om liangluang ena. A phei lam val ke napi in a nuai lam a gil khawng dawk ci na mun mah, a liang khawng dawk na mun mah, hun khat a la val ngeingai. A tua pen nungak tengin silh leh zong a dan khat om lai a, khawn zui a. Tua nungak lian tak lo. No tel zo ci a. A tuate khawng a hun keng khin ta napi in kithawi nuam lai senpi vet lo. Et lawm lo. Amau zong eng lai pong in hong hi kei pong mawk in a. A pasalte zong thumang khat zong hi in cin, na na kho lo hi ding hi ven. Kilawm lo, i puante pen kuamah puan silh lo om lo, a mel kibang lo, a sa kibang lo, a khuidan kibang lo, a company zong kibang lo, tua mah bang i pa mai-ah hoih lo mang hi hang. I hoih loh dan kibang vet lo hi. Pawlkhatte pawten taka hoih lo hi. Pawlkhatte pen a sim tama hoih lo hi kei se. Etlawm taka mawhna bawl. Om khaukhau in a, a ianga hua lai-a zukham khat, zukham gawp kei khat khawng in kuamah na sak khol lo. Aina, pawlpi sung khawngah pen upa hua pen lungkim luai ciang bangbang ahi zongin a, tukum takte amah pen a nasep uh zong tam mahmah in tawmvei ding lai ni maw, hong ngai ing. Amah pen a nasep zong tam in a innkuan uh sung uh zong a kum zong tam ta ahih ciangin amah hehpih huai in tawlngasak phot ni. Thukhualna tawh mawhna bawl. Gentehna in khangnote bang amah pen lang makai le zong dik mahmah napi in Asia lam khawng hoih zaw ve aw. A tuamtuam ah, a zingzing om ahi ve, a lampi a tuam hong dawk zangzang lele. Tua hi tak cianga hua lai-a lampi a zukham a kikhawm ngei lo khat ama hoih lohna tua dan in, a kikhawmkhawm teng i hoih lohna tua dan in, a la makaite, a khangno makaite, humsel makai dan ahi siapa nong gen ahi maw. Humsel makai, numei makaite, kei makaih sungin bang hiam aw khat cih kei pong mawk, Jesu met le met loh zong thu khat, pawlpi khan le khan loh zong thu khat. A kiciapteh nang mual sung bang hiam aw khat hanciam teitei ding cia tal kaih gawp ci khawng om thei ve. Aina, kuaman hong dawn loh hang a thukim zong mi hi den tuan lo hi. Tua hi tak cianga gen leng zong hong sawk kha ngeingai in cin telsiam tek ni in. Ki-ana man zaw i gen sang cik zaw lai mate. Cik zaw lai. Tua hi mana tuni in ah Pasian mai-ah hoih lo mang hi hang, i hoih loh dan kibang lo mang hi. Piangthak thak lua hi mah, zu nawn lo, zatem nawn lo, thak mahmah, thak mahmah hang gitlohna, huatna, enna koi-ah delete zo tuan hi a, a hun ciang dawk ve, numei hi maw, hih dan ding ka sak lo ci. Hong thei masa sa in tua dan ding hong sa lo. En zong amau tua dan ding sa lo. Tua hi tak cianga Jesu Khazih in i thuak ding sihna a thuak man bekbek ahi ve. Amen. Ken ka thangah mahmah bang hiam cih leh, Muanlal in ah ken ama tungah sum teng khat leiba in ah, teng khat leiba ka hih cianga tua ka leibat pen, Mang pen Topa Jesu ei koih ci leng, tua teng khat ka leibat pen, sawt ta kum thum bang pha ta. Ahih ciangah a man palikte zong mansak nuam ta mai, bangbang hang hih bang peuhmah cin thong zong koih sawm ta. Tua tak cianga Mang in ah, Mangpu in hong it ahih tak ciangah a man ama sum teng khat hong piaksak. Hong piaksak takteh ken piak a kul lai na. Nidang ciang teng tul ka nei zong piak a kul na? Kul lo. Mangpu kiangah thuh kik zong a kul na? Kul lo. Ka thangah mahmah bang hiam cih leh, Muanlal in a leiba sa hi a, bang na na at hiam cih leh, Mangpu in sum teng khat hong pia a ci dia. Sia Sum in sum teng khat hong pia. A pia zo lo zaw i min gelh a, leiba nei nawn loin ciamteh hi. A ciapteh laitakin zong teng khat nei tuan lo lai hi. Nu le pa, u le nau, tuni in Pasian in nang le kei pen mawh ngei lo a hong ciamteh a, mawh ngei lo in hong ciapteh laitakin zong mawh veve lai hi hang. Topa in hong musak ta hen. Nu le pa, u le naute, tunin Jesu in kei tangin si hi. Ken Mangpu in ka leiba hong piaksak hi ci-a ka up nak leh, Muanlal in, Sia Sum in leiba hong lo hi ci-a, a loh zaw pen i min gelh loin, a loh zo lo zaw pen i min gelh a, a gelh laitakin zong ken pek khat zong nei lo lai. Pek khat zong ka neih loh hang, leiba loh zo, leiba nei lo ci mawk hi. Bang hang hiam? Man lo hi. A man loh hang man hi. Bang hang hiam cih leh Jesu in hong lohsak a, Mangpu in hong lohsak ahih manin tunin nang le kei i hoih lo, tun zong hoih khang. Ciah leng zong hoih tuan khol kei ni. Hoih tuan khol kei ni. Tunin khat gen lai leng bang hiam cih leh Jesu Khazih sisan hangin, denin hih lai-a Muanlal ka lakkhiat toh mah bangin Mangpau in gen leng positional sanctification, i dinmun ngiat a siangah hong kikoih. Amen. Ei siang lo, a sianna hong kikoih. Mawhna panin sianthona hong kikoih to. Bang hang? Jesu Khazih hangin. A hiang tua sianthona, i position, i dinmun siangtho in, tua sianthona pan nisimin ah en sianthona lam manawh dinga, progressive sanctification, sianthona lam, kicinna lam nisima kah toto ding, tolh zel ding, tuk zel ding. Bang bang hang? Sianthona tungah nang nungta ta, vana na min kigelh ta, na ginat kei leh Pasian ta gina lo, na ginat leh Pasian ta gina, Pasian minthang. Ginat kei leh Pasian min dai. A hiang i sianna bel Jesu hang. A kitel dia. Tua hi tak ciangah tunin nang le ken dik i ngahna pen Jesu Khazih hangin i mawhna teng a vekpi a mai hi na sam ven. A hiangin ah i Pa i hong ciaptehna, Lai Siangtho i hong ciaptehna, Jesu dinmun ngah hanga mawh ngei vet lo dinmun ah Topa in hong koih hi. Halleluiah. Lungdam ei le, Topa'n thupha hong pia. Khutbetna pia ni ei naute. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah, Lai Siangtho Galati a lian 3 a neu 10na en nuam lai pak hang. Galati a lian 3 a neu 10na bang na na ci hiam cih leh, thukham zuih pen hoih mahmah napi in, thukham a zuite Topa'n bang na ci, i vekpi in simkhawm dia, khat, nih, thum. Thei pah vo le. Vantung tun nading a thukham a suangte pen samsiatna, kua samsiat? Pasian samsiat. A hiang vantung tun nading a Jesu a suangte pen Pasian in diksak hi maw kei ve. Pasian diksak. Tua hi tak cianga thukham a suangte, Jesu sep suang lo, ama hoihna a suangte pen Pasian in samsiatna nuai-ah omte hi ci. Tua leh Jesu kei tangin si hi ci. Tua Jesu a um a muanga, Jesu sep tungah kinga a, Jesu hang bekin kei, nidangin zong Jesu hang bek, tun zong Jesu hang bek, mailamah zong kei cinna om kei, Jesu sepsa hang bekin vantung tung hing ci a gina lo penpente nangawn Pasian hehpihna nuai-ah om a, Roma a lian 6 a neu 14na en lai ni a tawpna ah. Roma a lian 6 a neu 14na ah. Vekpi in simkhawm ni le, a ngaih mahmah in khat, nih, thum. Khatvei sim lai ni. Lungdam ei. Ken hiah i sanggam EBC te hong khet Lai Siangtho ah hong sim ning maw. Thukham nuai-ah om loin hehpihna nuai-ah om na hih manun mawhna in note hong uk kei ding hi. Halleluiah. Khatvei hong sim lai ning, hih pen King James siksana kibata pian hi-in ah, khatvei hong sim lai ning. Thukham nuai-ah om loin hehpihna nuai-ah om na hih manun, halleluiah. Thukham nuai-ah ei om nawn lo, thukham in hong uk nawn lo. Tua takte thukham kul nawn lo hi lo. I vantun nadingin thukham tawh ei kisai lo, Jesu bek tawh kisai. Tua le tua Jesu na neih takteh thukham a neipa na sungah om ahih tak cianga, Ezekiel, Jeremiah te kiangah ni khat ni tak ciangin ah Sinai mual pana thukham suang pek hi lo, mite lungtang tungah ka thukhamte ka gelh ding hi a cih pen tun tung ta hi ve. A Kha Siangtho tawh hong ciamteh, Eden huana thukham khat hong pia, Sinai muala thukham 10 hong pia Pasian pen Jesu na san takteh na sungah a Kha tawh hong om a, i lungtang tungah a Kha Siangtho tawh a thukhamte gelh ta hi. Tua hi ciah i vantun nadingin thukham kisam lo a, Jesu sangin van member hi a, vanah i min a kigelh khit takteh tua thukham in nang le kei hong uk hi ta hi. Ahi hangin ah tua thukham i hong ukte pen Pasian hehpihna nuai-a omte hi. Ahi hangin thukham tawh van a tun sawmte pen hehpihna in huam zo lo zel hi. A khensiam dingin Topa Kha Siangtho in mimal kim hong telsak ta hen. Nu le pa, u le naute, tua ahih manin hih lai mun santakah Paul in bang ci hiam cih leh, thukham nuai-ah om loin hehpihna nuai-ah om na hih manun, halleluiah. Galatia lian 5 neu 4-na, vantung tun nadingin, Pasian tawh kipawl nadingin thukham zui a sawmte hehpihna in huam kha lo. Ahi hang Jesu bek tawh kei Pasian diksakna ngah ing a cite pen hehpihna nuai-ah om a, tua hehpihna pen a mong nei lo ahi hi. Bang hangin bei thei lo hiam cih leh, dena Muanlal i koih mah bangin Pasian taklam a tu-in, Pa aw, maisak in cici lai a, i gup ngah khit i bawlte nangawn, i phawk khak lohte nangawn, mawh i kisak lohte nangawn, Pa aw ci-in Pa ziat lamah hong tutsak ahih manin, sihna hell pan hong suahtak khit takteh, hong suahtaksak khit takteh, i bawltawm khialhnate nangawn i Pa in hong maisak nadingin Pa ziat lamah tu-in nisim hong thumsak ahih cianga, Johan lian 8 a neu 36-na, Tapa in hong suahtaksak leh a suakta taktak. Halleluiah. Hehpihna a bei thei lo hehpihna nuai-ah om a, tunin Jesu Khazih upna hang bekin Pasian in diksak a, ama lam pan dik a, khatvei zong a mawh ngei loin Topa in hong ciamteh ahih manin, tuni hong kikhawm le online pana hong za, inn tunga omte a kipan mimal kim a gina lo pen zong i Pa mai-ah a maingal lo ding khat zong om khang. Itna Pasian hi, mawh ngei lo hong ciamteh pa hi. Na lunggulhte pulak in, na deihte ngen in. Halleluiah. Ama ta hite nang val a piak nop om lo hi. Nang val a khual om lo hi. Tua ahih manin tunin Pasian mai i deih bang pulak thei hi hang. Tua za hong it pa, tua za nang le kei hong hehpih pa, a lungdam nadingin nang le kei i nuntakna i sep theih bang sem ding hang a. Ahi hangin ama lungtang i tuahkhak loh ni nangawn in ah zong a bei thei lo hehpihna tawh nang le kei hong hehpih a, Jesu Khazih hangin a tawntungin mawh ngei lo midikin hong ciamteh hi. I vekpi in dingto ni. Khrist hoihna kei a hi ta, a sianthona kei a hi ta. Halleluiah. Hih la sa in i lungdamna zahzah in Topa tung lungdam ko ziahziah ding hi hang. Tua ahih manin Jesu dikna in nang le kei hong diksak a, Jesu dinmun hong pia, tapa dinmun hong pia, gamluahza hong pia. Tua ahih manin na up zahzah nang a hi ding hi. Halleluiah. Na san zahzah nang a hi ding hi. Pasian in nang a dingin a lianlua khat zong koih lo a, a tapa hong pia hi leh tuni-in nang le kei in thumanna cihtakna ngah hang a, hehpihna hangin thuman in hong sangin, mi siangtho in hong sang a, mi hoih in hong sang hi. Halleluiah. Cin lohna tampi tak nei mah hang, i Pa mai-ah kisuang mah hang. Ahi hangin Jesu sisan hangin i Pa mai-ah a cingte hi hi. Ken hoihna khat zong ka nei lo. I khutte lamto ni. Hei, siara pa pa pa. Na kopi in amah bang Jesu banga dik a Pasian in hong sim hi. Aw, tu-in zong, aw, tu-in zong hoihna ka nei lo, ka hihna zong. Amen. Halleluiah. Ora mama sakara. Amen. Amen. Khrih Hoihna kei a hi ta. A sianthona, Jesu sianthona ei a hi ta. A hihna hong neisa. Oh, la ma si ki ra ra ba ba ba. Hi re na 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 ma ma sa ka ra pa pa ka sa ra pa. Mo si ri da la la pa pa pa. Hey. Oh. Amen. Oh. Amen. Keimah mah ka ki-et ciangin sianthona hoihna ka nei lo. Hi zong aman siangtho in hong pom ta. Ama lam pan siang hong ci hi. Nang le kei zong cing kisa lo hiam? Jesu hangin dik hong ci nungsak midik i hi. Oh, halleluiah. Amen. Ka pai thei ta. Khrist vangah nungta. Amah bangin hong bawl ta. Khut lam siasia ni. Topa tung lungdam ko ni. Jesu bangin hong bawl hi. Mawh ngei loin hong bawl hi. Hey. Oh, ya, ra, pa, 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 pa. A sianthona kei a ahi ta, ahi ta, a hong neihsak a, a hong pom ta. Oh, tuna lau ding om nawn lo. Hehpihna nuai-ah midik hong ciamteh vanglian Pasian hi. Amen. Khrist hoihna le sianthona. Siangtho kei a hi ta. I vekpi in Topa tung lungdam ko khawm ni. Jesu tungah lungdam thu pulak ni. Hong itna hong ciaptehna lamdang hi. Mawh ngei loin hong sang hi. Cing lo pente hong itna lamdang hi. Lamdang hi. Lamdang hi. Hong itna lamdang hi. Hong koihna lamdang hi. Mawh ngei lo dinmun hong koih hi. A siangtho dinmun hong koih hi. O ra pa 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 sa ka ra pa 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 pa. Heri ki da la la pa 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 pa. Oh, dik hong ci Pasian hi. Asia ra ma ma ki na la la pa pa sa ra pa pa. Topa cing lopi mah hong cingsak a, hoih lopi mah hong hoihsak a, siang lopi mah Jesu nang hangin mi siang hong tangsak. Tuni ka sianthona nang hang hi, ka dikna nang hang hi. Pa aw, nong itna lamdang. O ra pa pa sa ka ra pa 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 pa. Hey, halleluiah. O ra pa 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 sa ka ri di da la la pa pa. Lungdam ko ni. Topa hong koih bangin, Topa hong muh bangin a kimu thei dingin Topa hong lawng ta hen. Tunin mite hong muh dan hi lo, nang le nang kimuh dan bang hi lo. Vanglian Pasian in nang dik hong ci hi, nang hoih hong ci hi, nang siang hong ci hi. Heri ki da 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 pa pa pa. Oh, sia ra pa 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 ra pa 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 pa. Oh, ra ma ma sa ka ra pa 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 pa. Ei a hi ta. A hihna a hong neihsak a, a hong pom ta. Tuna lau khitna nei nawn lo, a huama muangin ka om. Khrist hoihna le siangthona kei a hi. Tuna lau ding ka nei nawn lo. Lau ding ka nei nawn lo. A huangah, ama itna huangah, ama hehpihna huangah, Khrist hoihna le sianthona kei a hi ta. Pa Pasian, nong itna kam i gen zawh hi lo. Amen. Mihing i tel zawh hi lo. Nong khualzia le nong koihna lamdang Topa. Amen. Ko tawh kituak lo in ah nang na vaihawmna, Jesu Khazih hangah ka ngah uh sianthona, nangma mai-ah midik ka tan tawntungna uh Jesu upna hang bek tawh na min siangtho ka hong phat uh hi. Amen. A gina lo pen zong nang mai-ah midik ka suah nadingun, a cing lo pen zong midik ka suah nadingun, mawhna a tam penpen zong midik ka suah nadingun, Jesu aw, nong thuaksaknate hangin ka lung uh dam hi. Amen. Na minthang tawntung ta hen. Amen. Oh, Jesu nangmah upna bek tawh midik suak bek hi lo a, leitungah zong cih theih nopsaknate nong piak ahih manin, tuate zong a la zo lai dingin kote upna hong khangsak ta in. Amen. Nong ompihnate hangin nuam ung, na kammal tawh na tate mimal kim khat ciat hong hopih paisuak ta in. Amen. Hunte kipat pan lai zang tawpna ciang dong Kha Siangtho Pasian nong ompihnate na min siangtho ka hong phat uh hi. Amen. Lungdam thu gen ka Topa Jesu min tawh ki-apin thu hong ngen ung kong biak Topa aw. Amen.